Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn tơlơi lăn. Lăng kơ čăm gru. Anai mơ̆ng kơ kâo tač hlâo mơ̆, kâo tơbiă hlâo mơ̆. Lăng kơ bơnai kơ dah hŏ. Kơ anŭn ih rĭ anai, kơ anŭn pơjưh anŭn, kơ anŭn iâu kâo, kâo tač mơ̆. Ơ snăn Dega News, alum kơkuh kơ jih jang met wa ƀuôn sang. Ƀơi Dega News čang ih ƀuh ƀiă kơ tơlơi anai hĭn msĕ si hmư̆ hing ti krah čar Việt Nam hrơi 20 mơdih anŭn. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă ñu pia dêh, čang nao tuh djah tơlơi ƀu brŭ, laih anŭn ƀuôn sang kăm khă. Laih ñu ba kơ đŏk anai dih si ngă tơlơi anŭn hmư̆ sĭt mơ̆ hă? Klă mơ̆ hă? Tơ anŭn snei, kâo dŏ theo dõi, kâo dŏ tui lăng kâo ƀuh, mơ̆ hmâo lŏ luar sĭt anai. Ƀuôn sang yang ƀuôn tơlĕ mơ̆ djŏ sa anôk đơi ôh, ti Gia Lai msĕ, ti Dak Lak msĕ, tar đơ anôk Dega anai. Đăp ia sa ñu duah mjing anai. Tuh djah djâo dua anai, ti să Čư̆ Pun kâo ƀuh snăn. Mơ̆ djŏ anôk tuh djah ñu nao tuh djah tơ anŭn. Mơ̆ djŏ anôk đăp ia ñu đăp ia. Msĕ snăn. Sĭt si ih thâo jih jang tơlơi anŭn, amâo mâo thâo hơdip ôh. Snăn dŏ kơ tơlơi hrơi mrơi, hrơi anai, dŏ anai mâo sĭt. Ƀuôn sang mâo brơi ôh tuh djah djâo tơ anŭn nao tuh ƀơi hô gơ̆ anŭn yơh. Ƀuôn Ea Mtă, xã Ea Bhôk, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Kơnuk kơna klin bi mjing bi ngă. Ƀuôn sang ur mâo brơi si ngă ñu ngă. Ñu ba wăt sô ƀĕk rê, ñu ba wăt công an, ñu ba wăt quân đội, ñu ba djăp bộ phận. Msĕ snăn. Djă lăng kơ ju đao khil ñu yơh. Snăn drơi ƀuh, arăng djă kơ ju, djă đao, djă phao, djă tăng, djă ƀĕk rê lĕ arăng bi blah hŏng roh. Arăng mgang ƀuôn sang. Ƀu jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam si ih ƀuh. Mă, dŏ anŭn anai pioh mjuă ƀuôn sang. Ƀuôn sang Yuăn ñu mâo mâo, ih lăng ih pĕ phê tơ huyện Cư M'gar ih ƀuh yơh. Tơ ƀuôn dŏ, ƀuôn ih măp. Ti ƀuôn Pôč. Mă ih deh mô tô jet anŭn năm dăng kơ phê ƀuôn sang pĕ. Bi ñu lĕ, Yuăn ñu lĕ ñu mâo mă ôh, ih đê ñu mă, ih ƀuh yơh. Ñu ngă msĕ si hrơi anai nă. Ñu mâo tuh anôk Yuăn ñu djah djâo ñu tuh ƀơi anôk hô anôk ia ih đê. Ƀơi si thâo lŏ yua ia, si thâo lŏ mnăm ia, snăn anai gơ̆ ur. Ur dơ̆ng mơ̆ng mrơi leh. Hlŏng truh kơ hrơi anai. Hrơi anai truh kơ tơlơi pơčĭk pơčăm. Ih ƀuh yơh, snăn drơi ƀuh. Dŏ anai amâo djŏ ôh. Kơnuk kơna klin. Jhat ih dih, ƀai ih dih, bi rai. Tức là ñu brơi ƀâo brŭ vùng anŭn. Ñu brơi jhat vùng anŭn. Ô nhiễm vùng anŭn. Brơi gơ̆ đuaĭ jih ƀơi anŭn. Ñu srăng mă lŏn gơ̆ ih ñu ih ƀuh yơh. Ea mnăm mâo mâo. Yuăn pia ñu đánh bằng tâm lý. Tâm lý. Ñu bi rai tâm lý. Ñu čang ih mâo dưi čiu ôh ih đuaĭ. Mra bha Yuăn ñu jih anôk anŭn. Ih ƀuh yơh. Ti anôk ih lŏ đuaĭ, ti anôk ih lŏ nao. Bắt buộc digơ̆ ur krao yơh. Ur krao lĕ si ñu lač ih. Phần tử chống đối, đối tượng xấu ñu lač. Hmư̆ anôk anai, hmư̆ anôk adih, ñu lač ƀuh yơh. Yua hmư̆ ñu kơtư̆, ñu juă, ñu ngă jhat ƀai snăn, anŭn gơ̆ mâo lŏ dưi ôh, drơi ƀuh ih ngă snăn. Jih jang tơlơi anŭn dih, msĕ snăn. Snăn kâo mơ̆ sa blơ̆ lŏ. Yơh leh. Tơlơi ñu tuh djah anŭn tơ anŭn msĕ si anôk kơ gao tơ anŭn mơ̆ anôk ih nao tuh tơ anŭn. Ñu pia ih kâo drơi quá thử biết. Lu anôk mơ̆ djŏ sa anŭn ôh. Tuh gơ̆ ti ngao dih, mâo dah vùng ti anôk vùng sâu vùng xa dih. Ƀiădah ñu nao tuh ngay trung tâm anôk anak ƀuôn sang yang ƀuôn drơi hma pưk drơi mtam yơh. Anôk ƀuôn sang drơi dôk mtam ia drơi mnăm anŭn mtam yơh ñu tuh. Ih ƀuh yơh. Si thâo jing, anŭn jing, ñu pia về tâm lý chiến, ñu bi rai hŏ klei mnêč hơgăm, mâo mâo pô thâo ƀuh. Ñu sa boh kơnuk kơna, ƀuôn sang lĕ jơ̆ng điêt ngăn điêt, yŭ kăn thâo, ngŏ kăn thâo, bĭt kăn bĭt, snăn ñu bi rai. Ñu mâo tuh ôh anôk djuai ana ñu, ñu tuh djuai ana pô. Ñu mâo bi rai djuai ana ñu, bi rai djuai ana pô, ih lăng ih. Snăn jih jang tơlơi anai, jing ƀuôn sang yang ƀuôn drơi hrơi anai. Ƀuh nik kơ tơlơi Yuăn kơtư̆ juă. Yuăn lač bất động lắm. Tuh, čăm tuh, mtam yơh, ruč rai ai tiê ñu dăl sem lei jing ngăn. Msĕ snăn. Ñu msĕ si kâo ƀuh, kâo ƀuh ayŏng adơi. Tơlơi mnêč ñu, ñu pia cưỡng chế lŏn ala anak Đêga drơi. Ñu pia anŭn lỗi thời leh. Yơh leh. Tơlơi anŭn či ai mang leh anŭn, mâo mâo či kế hoạch anŭn ñu yua hăng tơlơi tuh djah. Brơi anŭn mâo tơlơi ƀuôn sang Đêga tơlơi mâo djru ruă, mơ̆ đăm tui čiu ôh tơlơi ƀâo djah. Anak Đêga drơi đuaĭ giải tán. Yơh leh. Ñu čang mă lŏn anŭn ñu sĭ kơ pơkăn dân Việt kơmpăn. Ih ƀuh yơh anai hĭn si đơ anak phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kơ si anak Nguyễn Xuân Phúc, anak Bà Ngân, anak Nguyễn Phú Trọng, là anak ngăn Phạm Minh Chính anai dih anŭn nao hrăm nước ngoài, tơ prăk ñu mă. Prăk anŭn sa ai yơh. Yơh leh. Anŭn anai hĭn ƀuôn sang drơi anŭn ñu bi mdjiê phŭn dô nung thŭn 1975 hăng phao kơtuang leh. Yơh leh. Tơdah rai anai ñu mdjiê hăng phao kơtuang leh, jing tơlơi anŭn lăng lên an ñu yơh. Ñu soh yơh hăng quốc tế. Ñu soh. Anŭn ñu tơlơi mnêč, djai hăng mnêč. Ñu djai hăng tơlơi dŏ ñu pia anŭn djah. Ñu pum sut anăk Đêga drei, ta mă lŏn ala anăk Đêga drei. Anŭn Đêga drei anŭn biă mơnuih đôč. Ñu ƀu thâo sang, lu mơnuih ƀu thâo sang, ôh mă kơngan bĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih anŭn ngă kơ ƀôn sang drei pô. Sĭ ih mĭn snăn ih mâo rŏ ai mơ̆ hă? Ƀu, dŏ anŭn drei ƀuh, ih kâo drei pia anŭn, drei sĕ si drei khăng blŭ čul lah. Asâo prăp Yuan. Ñu lĕ Êđê mơ̆. Bi Yuan ngă kơ Êđê năng ai ñu tŭ dơ̆ng, ñu lŏ nao tĭng kơ Yuan lŏ bi mdjiê Êđê dơ̆ng drei ƀuh lu snăk dŏ snăn. Ih ngôt snăk. Thậm chí msĕ si dŏ hrơi 20, hrơi 19 drei nao anai. Ăl kơ drei, mưč drei, lač kơ drei. Ƀiădah hlăm anŭn si ih ƀuh, msĕ si ñu pia tlâo mta dŏ tlâo điều anŭn, dŏ drei nao, mrô sa, jing čang kơ ala čar rŏng lŏn thâo kơ tơlơi arăng tlĕ mă mơnuih dŏ jưh đăp ƀuh yơh. Anai mơnuih tal dua, sa, jing msĕ si drei lač kơ nuih. Hlơi pô, anŭn jing Trương Duy Nhất. Hrơi 1, mlan 1 thŭn 2019. Mơnuih tal dua jing Thái Văn Đường. Hrơi 13, mlan 4 thŭn 2023. Snăn drei nao ur. Čang kơ arăng thế giới arăng thâo, arăng lên án, čang kơ arăng răng kriê bi kơjăp ƀiă drei. UN leh Thái Lan, snăn drei nao ur. Amrô dua lĕ, jing, jih jang tơlơi anŭn drei brei ala čar rŏng lŏn lan tỏa thâo jih, nik klă sĭt ƀuh yơh kơ tơlơi jhat cộng sản. Amrô tlâo lĕ, hlơi pô leh hmâo quy chế, drei čang mâo brei dŏ kơ anai ôh, kơ yua tơ anai ñu mâo mâo đảm bảo mâo an toàn ôh, čang brei đuaĭ brei. Ƀiădah bi phung drei, mâo mâo lŏ arăng phung drei mtam ih lač. Si ñu blŭ, sĕ ih lač kơ nuih, ƀuh yơh. Blŭ lač nao lăn anai, nao lăn anŭn, nao lăn adih, lač drei mâo thâo sang. Bi drei lĕ ur brei kơ diñu đang lĕ ra ñu bi mni. Ih ƀuh yơh, hlăm tlâo điều anŭn, mâo mâo bi mni ôh. Snăn mơ̆, hrơi anai ti ala dăp ngui čang. Năng ai ưn hmưn, ƀuh yơh Yuan ngă kơ Êđê. Ñu dŏng brei, ñu lač brei, tơdah ñu mâo tơlơi dưi. Mâo mâo ôh lŏ nao tĭng kơ Yuan lŏ rup djiê Êđê, si ih mĭn ngôt mă, ih ƀuh yơh. Sĕ snăn, jing kâo pô kâo ƀuh. Ih nao yơh, anŭn sang kơnuă. Ih blŭ hrăm hăng ñu sa boh, gih mâo giấy mời mtam, kâo lông lĕ. Thŭn 2001. Snăn lu snăk. Pôlis iâu kâo. Kâo yua yơh ngă. Jing lĕ, pô dê mĭn đa kơnai, đa dê đeh hlăp, ñu hlăp pô, pô hlăp ñu. Ñu dê mời mtam. Msĕ snăn, anŭn drei ƀuh. Jih jang tơlơi anŭn jing. Kâo čang mơ̆. Ti iâu drei jing ñu rŭng hĭn, roh hĭn, jhat hĭn, msĕ snăn. Snăn dê. Leh anŭn kâo čang mơ̆ săp lơ̆ lŏ kơ ih pô. Sĭt ngă ih rai leh dŏ leh hlăm tar čăm anai, sa rơdê ih nao tơm tơm kăn. Ñu pia anŭn, Yuan pia anŭn, động lực hay là mục đích gì ih čang lên tiếng anai, Yuan pia. Kơ tơlơi lên tiếng, kơ tơlơi là phung kơnuk kơna cộng sản ngă sat tơ Đêga drei. Jing snei. Dŏ anai kâo ƀuh hlăm ai tiê kâo. Jing tơdah drei lač drei dŏ ala čar Việt Nam drei ngă snei kơnơ̆ng djai yơh. Snăn, drei rai tơ anai. Drei rai tơ anai. Bất cứ mọi giá nào ang anai jing drei ñu pia mâo tơlơi ngiê biă. Tơdah mâo mâo ngiê ôh kâo ăt ur mơ̆. Thậm chí msĕ si ih lâo mâo tơlơi truh anai. Ih mơ̆ wa ñu mă lư kâo hưn anai. Ayŏng adơi ƀing čar Mi dih lač, man biă ih ngă. Arăng lač leh, arăng mă dih dua mă lư. Yua arăng dih mdei leh ai, ih ƀuh yơh. Ƀiădah tơlơi anai jing tui sa ih dih. Kâo tŭ pơmĭn. Tơdah kâo mdei lĕ cộng sản ăt mă mơ̆. Tơdah kâo mâo mdei cộng sản ăt mă mơ̆ tơdah čang mă. Dŏ anŭn tui si cộng sản, ƀiădah dŭm tơlơi ñu ngă, kâo hưn yơh. Yua kâo mâo tơlơi tui hưn leh. Msĕ snăn. Jing kơ UN kâo hưn mơ̆. Yua ngă. Kâo ngă yơh. Si ngă dŏ ih hưn anai, dŏ ih blŭ anai ñu lač. Kâo lač dŏ kâo blŭ anai, kâo hưn dah čang kơ ala čar rŏng lŏn thâo, ih thâo kơ tơlơi Yuan klin kơtư̆ juă djuai ana kâo. Plah mă lŏn ala yua kâo. Kăm ghă phung djuai ana kâo đaŏ Aê Diê. Anŭn hĕ ñu lač. Jăk ñu lač. Ih ƀuh yơh. Tốt ñu lač. Snăn. Jih jang tơlơi anŭn kâo mâo lŏ ngăn ngại ôh, kâo mâo lŏ huĭ ôh, kâo hưn yơh. Msĕ snăn. Tơdah ñu pia djai hơdip jing tui sa ih dih. Mâo mâo ih nuih ôh mơ̆ djai, dleh mơ̆. Yua yang ngă, drei ñu pia, đa là ih sat nut, kâo sat nut, ih răng, kâo răng, ta ih mnah, kâo mnah mơ̆. Dŭm anăn ih ta drei ngă khan hŏ, msĕ snăn drei. Mơ̆n tơlơi anai kơ drei ƀuh anŭn msĕ si kâo pô ăt tŭm ngă mơ̆, yua pia YouTube kênh kâo krông hĭ ƀuôn kâo. Anai hĭn msĕ si anai pia anŭn máy móc thiết bị jing mơ̆ đủ an toàn ôh, msĕ si kâo livestream trực tiếp. Kâo ăt lên án mơ̆ phung kơnuk kơna. Nguyên nhân lý do tại sao kâo rai ƀơi anai leh anŭn kâo mâo tơlơi ngiê leh. Msĕ si brô lăm kâo, lăm ih. Mă drei sĭt ngă ñu pia động lực hay là nguồn gió nào ñu mă thúc đẩy ta mă čang brei mâo drei ngă tơlơi anai. Kơ yua dah drei ƀuh ană ƀuôn sang drei anŭn arăng tơm juă. Drei mâo đăm ư ăn ôh. Ih ƀuh mă lu pô rai tơ anai ƀu mâo ngă ôh. Ih pơmĭn sĭt ngă. Ñu anŭn sĕ si arăng lĕ anŭn tơlơi mĭn thêm thế. Anŭn, đa mĭn thâo anai, đa mĭn, nhưng mà riêng bản thân kâo anŭn, kâo mơ̆ mơ̆ dưi ôh jing. Arăng ngă sat. Arăng video brơi, arăng ngă sat anăk Đêga ti Ƀuôn Thuột sĕ si anŏ tơlơi tuh djah anai. Kâo ƀlĕ ih lă mơ̆n lăng. Ƀlĕ ih lă ih ngut. Anŭn kâo ngut, kâo ngă snăk. Kâo mơ̆ lăng tơlơi jing lĕ. Djŏ ñu ngă kơ pô anŭn ôh, ñu ngă kơ pô jing pô ƀu mĭn. Djŏ ñu mă krĕč ôh, ñu mă kâo kâo ƀuh. Ih krĕč ơ e, ơ e, kâo ih ngut snăk. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah mơ̆ mơnuih lač kơ kâo lĕ jing kâo msĕ si yua mơ̆ng kâo arăng mă krĕč mơ̆ djŏ. Kâo jing kơ uruč, leh anŭn msĕ si dŏ tuh djah anŭn čăm biêng digơ̆ luh ih lă dlăng. Mơ̆ djŏ ñu čăm pô anŭn ñu čăm kâo. Ih ƀuh yơh kâo mĭn snăn. Ih ngut snăk lĕ. Snăn jih jang. Kâo lĕ, kâo wơ̆t kơ nao ñu pian. Kâo mdah yơh, kâo hưn yơh, kâo mđĭ yơh sĕ mơ̆. Kâo thâo sĕ lĕ dŏ máy móc, ñu trục trặc hĕ jing. Ƀiădah ih vẫn gĭr mơ̆, yơh ngă. Jing ih ƀuh lĕ kơ klĕ ră tiŏ mdjê ih, tiŏ ngă ih, plah mă lŏn ala ih, djuh drei lĕ, djê djuai ania drei anai. Ăt ih đăng lĕ, ih mơ̆ gưt ôh kơ dlăng, ih mơ̆ tŭ ôh čang kơ arăng thâo mơ̆, kơ klĕ kơnuk ta, cộng sản jing djŏ yơh. Kâo msĕ mơ̆, snăn rơbuh, wa ñu mă lư ih kâo lĕ lŏm nim Canada. Snăn jih jang ayŏng amai adơi drei, ăt msĕ mơ̆, ưn hmưn diñu, tơdah gơ̆ mơ̆ jhŏng ôh brơi ñu dŏ kriêp, sĕ lĕ mơnuih rai kơ anai. Brơi ñu ủng hộ, dah ủng hộ dŏ kriêp ăt jăk mơ̆, ƀiădah lĕ ñu lŏ bi du, ñu lŏ pia sĕ si, ƀiădah lui mơ̆ ai ñu pap brơi kơ ñu, ñu ka thâo săng ôh. Sa hrơi dai ñu ƀuh, msĕ snăn, jih jang tơlơi anŭn, snăn dai. Snăn mơ̆ đa ayŏng adơi mơ̆ng Việt Nam mơ̆, rai truh Thái Lan anai ñu lĕ. Si ngă, hlăm čar Việt Nam anai, ih ƀu mă bruă, rai tơ anai mă bruă. Ƀiădah Yuan pia anŭn, klei đe pia anŭn, hlăm tum hră Ơi Adai anŭn Yuan pia anŭn doh sĕ lap đa čăm kăm. Drei ngă hlăm Việt Nam hoạt động bí mật. Drei ngă mơ̆ drei ƀu thâo. Ƀiădah ayŏng adơi drei nghi ngờ drei, drei ƀu ngă. Ƀiădah truh tơ anai anŏ ih ngă leh. Yơh mơ̆, anŏ ih ngă leh, drei phải đấu tranh yơh. Tơdah truh anŏ ih ngă drei ƀu đấu tranh yơh, jing drei ai mang. Mlŏh anŭn, kơ mlŏh kâo đaŏ sa vấn đề anai ñu tleh, ñu ƀu sat ayŏng adơi drei. Sa, dua lĕ dŏ ih lač anŭn, kâo tŭ miêt liê leh. Ti Dak Lak hlơi pô, hrơi 3 mlan 2, thŭn 2001. Ti Gia Lai hlơi pô. Ti Pleiku, ti Lâm Đồng hlơi pô kâo yơh liê jih leh kơ ƀai anŭn. Cộng sản ñu dlăng lu snăk. Yơh ngă ñu lač mơ̆ tôm ôh kâo yơh liê brơi. Ƀiădah mơ̆ mơnuih dŏ čar Prăng. Djŏ yơh ih lač mơ̆ lŏ hngah ôh mơ̆n ah. Ƀiădah ih dai đăm ih lŏ blŭ ôh. Digơ̆ huĭ jing ƀuh yơh. Snăn tơdah ih mơ̆ mdah mơ̆ hưn ñu mơ̆ thâo ôh. Tơdah ih hưn lĕ jih jang klei anŭn lĕ. Ih dê ih ƀăt čăp ñu pia. Ƀiădah bi pô mkăn lĕ gah ih gơ̆ mơ̆ jăk ôh. Msĕ snăn. Ya ñu thâo dê, ñu mơ̆ thâo ôh, yŭ kăn ñu thâo, ngŏ kăn ñu thâo, bĭt kăn ñu thâo. Anŭn drei lĕ mơ̆ ăt tiŏ ñu ôh. Bruă drei dih yua mĭn. Snăn kâo yơh liê ƀiă, kâo dlăng ñu mơ̆ lu dai. Snăn 2001, jih jang klei anŭn hlŏng hrơi mlam anai. Snăn jing lu snăk arăng dlăng. Leh anŭn lu miêt wa drei ti čar Prăng khă mơ̆. Msĕ snăn, snăn dai. Snăn mơ̆, ayŏng adơi, klei ta dŏ hlăm čar Việt Nam dih. Jai brơi ih jing sa, bi kơdơ̆ng hăng phung kơnuk kơna cộng sản, ñu čang mă lĕ ană drei msĕ si anai hĭn msĕ si tuh djah, ƀu brŭ. Snăn drei đăm lač ôh, ñu čang ngă ngă ñu mơ̆ ƀu ngă ôh. Quyền lợi chung kơ đấu tranh anŭn. Yơh leh. Snăn mơi ƀơi anai mơi quyền lợi mơi mơ̆ mơ̆ quyền lợi ôh. Mơi ngă anai jing brơi quyền lợi chung mă tơdah mơi ƀu ngă ôh. Anai Yuan lač tơ̆n ih không làm gì mơi được. Yơh leh. Ƀiădah mơi ngă vì lương tâm. Yơh leh. Hlăm ai tiê klei mĭn ruă ai, ai mă ai tăm ruă. Ƀuh arăng ngă snăn djŏ djuai ania kâo ôh tŭ mơ̆. Ƀiădah anăk Đêga drei. Sĭ sĭ hlăm tum hră Ơi Adai sa čăm lei lu kơdrek. Đăm thêm thê. Yơh leh. Djuai anŭn tŭ, djuai anŭn tŭ, drei anăk Đêga drei, Yuan pia anŭn dân tộc thiểu số drei, drei mơ̆ lui ôh. Yơh leh. Arăng ngă. Msĕ si đưm đă phŭn dô anŭn, ih mơ̆ ih, arăng čăm gơ̆p djuai mơ̆ ih, anŭn mơ̆ ih ƀuh mă bruă, phung, ñu pia anŭn, Ai Cập, anŭn msĕ si anŭn, chắc là ñu nhúng tay vào Yuan pia. Yơh leh. Yua dah ñu ƀu, ai tiê ñu không cho phép, lương tâm không cho phép làm như vậy. Snăn anŭn mơi đĭ mơ̆ mơ̆ djŏ ayŏng adơi mơi mơ̆ mơ̆ klei blŭ anai. Klei blŭ mơi mơ̆ djŏ ôh, đa anŭn mơ̆ lu mơ̆ djŏ mơ̆, sĭ pia djŏ mơ̆ klei ih čang ôh, ƀiădah jih jang anŭn ih kâo pap mơ̆ kơ mơi pô. Msĕ snăn. Yua dah mơi čang, jih jang mơi čang iâu thư hlăm ayŏng adơi drei ƀu dih, mơ̆ anai kơ sa arbit. Yơh leh. Snăn mơ̆ng anai jih mơ̆ng leh, Dak Lak News, lŏm kơkuh kơ jih jang, brơi ih pô, pha klei dlăng, klei ksiêm dlăng leh anŭn ih pô bình luận, čang jih jang brơi mơi thâo klei ih čang. Snăn tŭm anŭn.